Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musiɓɓe julɓe ndaarooɓe en direct Fuuta Kammen. Alpha Lafumata Kaw salminii on nokku kala ka waawɗon wonirde. Hannde kadi hiɗen ka tofunde karamoko Alpha mo Labe. Tippude e honɗun hiɗen saatondiri e waliyaaɓe Fuuta. Hiɓe saatii hewtugol ka tofunde karamoko Alpha mo Labe ɗoo. Ɗulle ko homɓe woni ɓen? Ko Alhajji Alhasana Jallo, wontiran ɓen Bansan, ɓe anndanɗaa hoore maa. Ko baaba en maɓɓe tigi wonnoo ko ɓaŋi leydi Lagine, seenii Bansan battane ɓantugol ka diina Lislaam. Ɗun ko e nder leydi Gambi. Délégation immorɗo ka duɗal Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyan ka tofunde karamoko Alpha mo Labe. Hewtuno jaɓɓagol ɓe ko ardiiɓe ko Alhajji Ahmadu Sannu, jooma duɗal ngal ka Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyam. Haray e hino ɗoo otooje délégation immorɗo Gambi on, ɗun ko sayhu ɓen e hino ɓe ko kamɓe tigi wonɗon tinude ɗoo ka nder otowal. Haray ɓe tippike, hiɓe salminde taalibaaɓe ɓe ɓe tawi no sabbiiɓe, ilande ma garamɓe, si tawi woni hiɗa iwri Konaakiri, no hikkoran ma ka junngo nano ɗon. Haray hiɓe salminde taalibaaɓe sabbiiɓe ɗoo ɓen, ɗun no jokkitii jaaroore, ɗun no jokkitii jaaroore ondunde wano inna tawassalna. Ko ardii délégation, wano mi holliri on jooni, ko Ceerno Ahmadu Sannun, tawaaɓe e jannooɓe ɓen ka duɗe Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyan ka tofunde karamoko Alpha mo Labe ɗoo. Ko ɓe woni ko dartini suka taalibaajo yiɗaaɗo ka tofunde karamoko Alpha mo Labe, no maakee Mammadu Kele Fangaaji ko. Haray o yi'i Ceerno Ahmadu Sannun no présentude Ceerno Alhasana Bansan taalibaaɓe ɓen. En ƴaway jooni ka otooje, musiɓɓe julɓe, sutanoɗen ka tofunde karamoko Alpha mo Labe, ka tawata El Hadj Mouhamadoul Badrou Ba no ardii délégation mokobaaɓe Labe ɓen, no sabbii ɗon Ceerno Alhasan Jallo. Ɓe hiwrondira e maɓɓe. Ndaarooɓe en direct Fuuta Kamen, on yi'ay ɗun ɗon en waɗuno en direct Fuuta Kamen, aduna on fow sutii, musiɓɓe julɓe. Haray o yi'i Alhajji Julde Jonfo no jaɓɓoyinoo ɓe ilande ma ɓunndu furdu keerol Gine e Senegaal. Ko ɗon woni ko ɓe jaɓɓoyinoo Alhajji Alhasan Jallo, waliyaaɓe Fuuta Jallo hikkoran ɓen leydi Gambi. Tawata kadi ko kamɓe woni ko laamii Cour suprême on Gambi fewndo ɗoo, musiɓɓe julɓe, ko dokkal Alla hawnaaki. Haray en ƴawii ka otooje, e hiɗen sutii ka tofunde karamoko Alpha mo Labe, e hoore taalibaaɓe ɓen no jaara ka nder kaaruwal ɗoo. On yi'i otooje ɗen, musiɓɓe julɓe, hiɗen sutii ka duɗal Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyam, ka tawata buy hino sabbiiɓe ɗon. Inchallah, en waaway jokkitaade programmeji ɗin e saa'eji wonɗi arde ɗin. E ndee ɗoo ñalaande hannde tenen, ko honto wonɗen hewtiroyde? Ka Alhajji Alpha Abdul Qadiri Jonfo, ka sayhuuɓe ɓen Jonfo. Si Allahu Lanɗo on jaɓii, en jokkitoto on ɗon programme hannde e ndee ɗoo tenere, 31 décembre 2018. Envoyé spécial mon on ko Alpha Lafumata Kaw, mo anndanɗon hoore mon, hewtanay on tummbondire diinayankooje ɗen e kala ko fewti fii ko ɓantata leydi Lagine ndin, woni martabaaji ɗin, woni diina kan, woni kala ko ɓantata leydi Lagine. Haray miɗo e sookeeje mon, musiɓɓe julɓe. Inchallah, en waaway jokkitaade programmeji ɗin e saa'eji arayɗi ɗin. Miɗo yaafinoo e mooɗon ellaaji yaltitayɗi e filmaasji ɗin, maa e konnguɗi ɗi tawata haray ko min tigi woni yewtude e muuɗum, hara faljereeji no waɗa e muuɗum, haray miɗo yaafinoo e mooɗon fota, musiɓɓe julɓe, haray miɗo toroo on yaafuyee. Mi salmini on nokku kala ka waawɗo wonirde. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.